Günaydın Erdal Bey. Günaydın. Şimdi siz bizim sıcağı sıcağına horlama protezi kullanan hastamızsınız. Biz bunu ne zaman takmıştık size ya? İki gün oldu. İki gecedir kullanıyorum. 2 gece kullanıyorsunuz. Şu an küçük bir ayar için geldiniz. Evet. Şimdi bize gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Çünkü bize geldiğinizde yoğun apneniz olduğunu, işte terlemeniz vesaireniz olduğunu söylemişsiniz ama bir de sizin ağzınızdan dinleyelim. Buraya gelmeden önce bu hastalık size neler yaşatıyordu? Kendinizi nasıl hissediyordunuz ve çözüm için önce nerelere gittiniz, sonra bize nasıl geldiniz? Bunu da anlatırsanız sevinirim. Tabii. İki büyük şikayetim vardı. Birincisi horluyorum ve yanındakini rahatsız ediyorum. Diğeri uyku apnesi teşhisi konmuştu daha önce. Peki zaten. Horlarken mesela yan yatarken de horluyor muydunuz? Sürekli. Sürekli horluyordunuz, evet. Yüksek desibel horluyordunuz tahminim. Evet. Bunu ben tabii bilemiyorum. Şikayetlerden edindiğim bir bilgi. Diğeri benim bizzat yaşadığım bir şey, uyku apnesi. Nefesin kesilerek uykudan uyanma durumu. Siz kendiniz böyle sıçrayarak uyanıyordunuz? Tabii sıçrayarak nefesim kesilmiş bir halde uyanıyordum. 3-5 saniye nefes almaya çalışıp sonra yeniden uykuya devam ediyordum. Peki bu ne kadar sıklıkla oluyordu bir gecede? Her gece olmuyordu ama birkaç gecede bir muhakkak uyanıyordum nefes kesilmesine. Ama horlama sabit. Peki sonra ne yaptınız? Çözüm için nereye gittiniz? Sonra kulak burun boğaz uzmanına gittim. İşte o uyku apnesi için özellikle. Çünkü ciddi bir durum, çok tehlikeli bir hastalık. Kulak burun boğaz uzmanı şey dedi, kilo vermen gerekiyor. Aynı zamanda burunda deviyasyon var, cerrahi operasyon. Bir de boğaz darlığı gibi bir şey söyledi. Onunla cerrahi müdahale çözmek gerekebilir dedi. Bu tabii çok büyük geldi bana, biraz endişe ettim. Sonra internette araştırdım işte böyle bir protezle engellenebileceğini. Peki kilo olayına geldiğimiz zaman siz mesela kilo verebiliyor muydunuz? Yani hiç denediniz mi kilo vermeyi? Denedim, horlama çok kesilmedi. Yani 10-15 kilo verdiğim dönemler oldu. Evet. Kilo alıp veriyorum sürekli. Evet. Yani. Sonra bize geldiniz. Evet. Ve protezi kullanmaya başladınız. Yaklaşık 2 geceden beri kullanıyorsunuz. Peki eşiniz ne gözlemledi? Siz neler hissediyorsunuz? Bunları da anlatırsanız. Öncesinde eşim inanmadı bunun bir işe yarayacağına. Evet. Hiç beklemiyordu çünkü. Sabah şaşırarak kendisi söyledi. Yani hiç ses çıkartmadın, hiç kesintisiz uyudun. Çok faydalı olmuş dedi, şaşırarak. Yani evet. Ben de bunu fark ettim ki gece hiç uyanmadım zaten yani. Uyanmadım. Peki gün içerisinde nasıl hissetmeniz nasıl oldu? Gün içerisinde daha yorgun hissediyordum, daha uykulu hissediyordum. Şimdi daha rahatım gün içinde. Evet. 2 gündür gözlemlediğim bir şey. Bir de mesela rüya görmüyordum pek. 2 gündür çok rüya görmeye başladım. Çünkü tam derin uykuya ulaşamadığım için. Çünkü şöyle oluyor, bu hastalığı taşıyanlarda genelde şimdi uykunun bazı aşamaları var. Önce derin uykuya geçer vücut. Evet. Daha sonra belli bir süre orada kaldıktan sonra rüya görme safhasına geçer. Fakat siz her derin uykuya geçtiğinizde kaslar gevşeyince buranız kanıyor, evet. İşte horlama oluyor ve bu sizin bir sonraki aşamaya geçemiyorsunuz. Sürekli aynı yerde dönmeye başlıyorsunuz. Evet. Bundan dolayı da aslında rüya görmeniz uyku kalitenizin arttığını gösteriyor. Buradan ben anlıyorum ki evet derin bir uykuya dalmışım yani. Evet. Bir sürü sabah kadar sürekli rüya görüyorum. Güzel, hadi bakalım. O zaman yorumunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim.